بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Arkan Times or mazé Rohingyar youth ókkol, Rohingyar star ókkol, Rohingyar future leader ókkol loiyóre házir óiyi, zinottú aijja añára bout kessú zaniyum, incállah, aró bout kessú fúniyum, ar hítarar perecani ókkolore zaniyum. Aró hítara eilla eggúa program ókkol goré, Rohingya koumore buzáibolla buli movie-r cókkol loiyóre, film-or cókkol loiyóre, zibar nam diyé de niki Rollywood buli hoiyóre, híbar loiyóre ham goré. Te añára beggúne aijja hotábattára fúniyum de héçe, kisím bekisimor hotá ókkol loiyóre sual juab ókkol goríyum, bout lamba hotá hoiyum, incállah. Añára foila cúruttu ek ekzonor ek ekki introduction loiyum de héçe bútore, añí foila cúruttu Arkan Times ottu Jafar Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te añárar bái Mister Mong Abdul Khan, onor forisoy gán, onor hotá gán diyé raiyó na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mong Abdul Khan, Rollywood or mazé director hísabe ar actor hísabe así. Te añárar bái Mister Abdullah, tuáñr forisoy gán diyé. Assalamu alaikum. Añí óilam de Abdullah. Te añí ehón Rollywood ziba añárar youth ókkole film de asé ar Rohingya film, Rohingya ókkolore motivate goríbolla video banaibar ziba platform create goijjé ba mare, zedún video gorá fore, video shoot gorá fore, te videographer hísabe añí ham gorí. Te ar Arkan Time ore beci cúkuriya de, añárar ziba Rollywood or member ar Rollywood or mazé ham gorí de manúic youth asé, inore beggúnore ekkanot gorí are uggúa ar oinno youth loi connected gorí are kessú hotábattára hoibolla mouka diyé de, inolla beci cúkuriya. Assalamu alaikum. Ji, ji bái, tuáñre cúkuriya. Te añárar bái Muhammad Arfat bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, añár nam Muhammad Arfat. Añí de Rollywood or mazé executive member hísabe así. Toi cúkuriya Arkan Time ore añára beggúnore fúañti gorí uggúa onora interview goron de yíanolla. Te ar de asé acá gorí añárar de asé mission ki de yían añára de asé kessú zeddúr fari eddúr añárar torfóttu, intu onor torfóttu de asé message gán di faijjum añárar báiyaindóre, bóinaindóre. Ji, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Saber, Bormá nam óilde Chomi. Arkan Time ore beca beci cúkuriya. Añárar dóil kessú maincóre, añárar babote, community r babote kessú hoibólla mouka diyé de yíanolla. Te añí óilam de India New Delhi mazé táki. Añárar uggúa organization asé, Rohingya Human Rights Initiative. Íba loiyóre añára humanitarian advocacy, Rohingya community r uore, Myanmar or, Bangladesh ot, India mazé zin violence ókkol face gorí, babote report ókkol European Union, United Nation, baade media ókkol loi onorár loi sáte gorí añára ham gorí zair. Toi añárattú uggúa team asé, team leader hísabe añárar ekta position sára, kintu platform mazé aiccí de hísabe position diya forer. Añí íbar founder, director hísabe represent gorír. Añárar fúañti zedún team or mazé leader asé, ekzonó añára position no loiyóre ham gorír de, añára koumor future or bodoli bolla ham goittó sair de yíanolla. Toi añárar bútore problem ókkol ói aiyé de, cúde position olla buli, ítalla position or nam hoitó no sair de. Ji, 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 ji. Añárattú ehón añárar bái Yasin Arfat, Yasin Arfator introduction gán diya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I am Yasin Arfat. Añí Rollywood or mazé mane video editor hísabe ham gorí. Mashallah, mashallah. Ar bái Mister Arfat Khan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añí Arkan Times ot mazé anchor hísabe ham gorí. Ji, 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 mashallah. Aijja añára hotábattára hoiyúm de hás goríyore nojuwan ókkolor babote, youth ókkolor babote, ze youth ókkole niki koumor future ore bodoliyore, koumolla buli behtor andazor mazé, ekkán bálair mazé bodolawa aní fare, soler de hálotor uore perecani zin niki soler, inore bodola gorí fare de híba óiye de ki, hoicca fuain ókkol, zin niki youth ókkol asé ítara. Añára foila cúruttu zaito saiyum añárar bái Mong Abdul Khan ottu. onorár Rollywood or babute túra goríyeré añáráre onorár plan ki, ar híba loiyeré onorá ki goittó sódde, ki buzáito sódde, onorá team or mazé hodún foijjonto báiyain ókkol fúañti asé, sáñt dóiya, ar onorár hín solafira híbar de asé, hóssa bissa ki asé, ki nái, hín tin honíkkattú foto ne, éilla kessú onorá Rollywood or full. Jafor bái, beci beci cúkuriya Arkan Time ore, ar zetará niki añárar e interview fúner, itará beggúnore de asé dilor sáte cúkuriya. Toi añára Rollywood ibáre de asé bana giyé de, fottí uggwá koumottú film ore de asé ekkán platform táke, zetará film ókkol mare ar koumore de asé dahá. Te ehón añárar koumottú zetó mazé film hoiyóre nam fúni, hé time mazé añárar sukór mazé kessú nas gan, tarfore de asé kessú gunar ham de asé sukót báci. Lekin añára yián no zani de kiyólla hoilé film or bútore zat alok alok asé. Bilkul. Foila cúrur mazé uggwá óilde commercial film, zibar mazé de asé maincé ki sar, endilla goríyore mariyore bec bec thiañ hamon. Ibar moksus óilde thiañ hamon cúde. Ji. Ziba ehónor time mazé añárar somazor mazé dahá za eriya. Ji, ji, ji. Iba, yar bade ar uggwá óilde biopic, biopic mani honó uggwá mochúr maincór kahanire, ji, 70% otóba 80% ani guribar kahanire golai bade ar 20% tura milaiyore maron. Ji. Uggwá óilde biopic, ar uggwá óilde documentary. Documentary hoó de kiyólla hoilé exactly honó lora sora sára, lara sara sára, manúic uggwár kahani zendilla, zaga ekkánor kahani zendilla, endilla goríyore document gore hoó de eriya. Ibare de asé documentary film buli hoó. Ji. Yar bade ar uggwá film óiye de documentary ó no, biopic ó no, commercial ó no, híba uggwá normal film, zibar moksus óiye de maincóre kessú ki goron, ji, kúli don. Ji. Ziba sailé maincóttun ekkán idea aibo. Héndilla film uggwá asé, añárar moksus óiye de, Rollywood or moksus, héndilla kessú film maron. Ziba mariyore añárar somazor mazé maincóre ki goron, sis ókkol de asé dahái don. Zendilla niki ainar muúntu zetó mazé zai, hé time mazé nizor bútore ki ki asé, ki ki nái dahá zaibo. Ji. Tiyaiye añára añárar kahani ókkolore screen or muúntu aniyore de asé daháiballa saidde, take añárattú kessú bodola foré de táile bodoli fari fán, añárattú ki gora foré hoó de yiáno gorí fari fán, héndilla ekkán moksus loiyore de asé Rollywood ore bana giyé. Ji. Toi Rollywood or mazé añárattú executive member hísabe sairgúa member asé añára. Ji. Toi sairgúa member asé, añára tará sairó zonor de asé uggwá denát hísabe ar uggwá manúic asé. Ji. Total fañs zon. Ji. Yar bade member hísabe añárattú Rollywood ot 40 zon foijjonto asé. Macállah, macállah. Toi Rollywood guñçare de asé añára part goille tin part. Ji. Uggwá part óiye de film or part, itarar ham óiye de cúdu film maribo. Ji. Ar uggwá part óiye de civil society r part. Ziba NGO agency r fúañti miliyore ere maincóttu honnót ki lager, honnót ki gora forer, héndilla de asé goron. Ji. Yar bade ar uggwá part óiye de asé Rollywood network buli hoó, zibar mazé dóro acting ókkol hondilla gorí acting goríbo de, híyan de asé maincóre cíkon. Ji. Toi añárattú Rollywood or mazé de asé héndilla part tinnúa asé. Ji, ji. Toi ehóno añára zodi majorly sailé, goto 2018 25 August or mazé, 25 August or dinor din añára film uggwá bair goijjílam. Ji. Toi híyar bade goto 19 July mazé de asé, ziba Bormar razani giyé híbar babote film uggwá bair goijjí. Ji, ji. Toi híyar bade aijja yó de asé añára film uggwá goijjí. Ji. Toi mumkin ar uggwá ek din dui dinor bútore de asé goríballa asé. Ji. Toi alhamdulillah, mani dinottú dine film or part ókkol giya gorir, ar thiañ foicár part or mazé gile añárare honó mikkattú endilla fund tan de endilla honó nái. Ji. Ibá de asé nizor gín nize self contribution, nizor gín nize contribute gorí ore de asé añára torfóttu gora zar. Ji. Dóro añára dinor mazé oinno mikká óile ham gorí. Toi entu dui tin ham goijjí bade ar gín loiyore kessú faida gín loi beggúne mili zuli ore film or babote zeddúr gorí fari eddúr gorí diriya. Ji, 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 bái. Beci cúkuriya, tuáñr hañsé saf sutura gorí buzái diyo. Dine dine nizor Ji, ji, ji. Accá, ere arekkán diyan ciz de asé, añí arekkán diyan ciz de saiyum, ki buli hoile, first time Rohingya koumottú eilla uggwá platform tuáñra toiyar goijjó, zibar mazé óito fare, añárar báiyain, boinain óito fare, kessú aró join óibolla buli kucíc goríbo. Eilla join óibolla kucíc goittó sádde óite gile tuáñrar loi ere tuáñra mouka faibó né náki hoilla? Ji, ji, bilkul, bilkul. Yián óiye de añára sair fañs zone usón gorí goillé yó, yián fura community lla. Ji. Añárar moksud óiye de community re develop gorón. Ji. Ói, ar añára loi zodi honikkattú contact gora fore hoilé email or through de asé gorí faribó. Ji. Añárar email óiye de Rollywood Team. Ji. ROLLYWOODTEAM, ji, rollywoodteam@gmail.com. Yar bade añárattú social media hísabe Facebook ot, Twitter ot, YouTube or maze account asé, ére honikka comment gorí faribó. Ar arekka tuáñrar link ore ore nisottú description or maze diyum, ze hono zone ítarar YouTube or link, Facebook or link, bade asé contact number, email ID, ín beggín nisottú faiba. Ze hono maincóttu zodi contact goittó mone hoó de, ji, nisottú loiyére añárar hotá ín fúniyére zodi contact goittó mone hoó de, ítara contact gorí faribo. Toi bade arekkán diyan ciz zaniyum, ki buli hoilé, onora ze ham gorór, ham ínore muúmikká loi zaibálla buli onorattú kiyór zorurot asé, hoilla, kiyór asé onorattú important? Añárattú important hoilé ehón to challenges beci ya. Ji. Kurecor maze asé financial challenges asé, ji, yar bade instrument, for example, beci high resolution wala camera, ji, héndilla instrument or de asé zorurot asé, financial zorurot asé, yar bade asé emot acting, zetará manúic acting goríbo, hín beggún noiya manúic hísabe emot añárattú ítarare ki diya fore? Training diya fore. Ji. Hén óile, acting de asé, acting course or training or zorurot. Ji. Abdul Khan bái, onorar zodi honóggua manúic ókkole zodi onorar héçe zodi hoó, na bóle añárattú uggúa eilla gorí film banaiyére, film banai di faribá na añárare, short uggúa film, ze film or zoriya niki honóggua maincóttu idea aiccé dóro, añáttu uggúa idea aiccé dóro, añáttu mone hoó de ki, tuáñrar áte uggúa héilla short gorí film banaibálla. Toi héilla tuáñra zodi, tuáñrar hañsé zodi cúaris goré, tuáñrar hossá bissa zodi añí bairá zai, giya gorí zai, toi tuáñra híba gorí diba de, héilla manúic ókkole tuáñrar loi héilla uggúa contract gorí faribó né naki no faribó? Ji, ji, bilkul faribó, bilkul faribó. Yían añára to añára beci kúci óiyum. Ji, ji. Take, oinno oinno idea, maincór idea ókkol de asé añára banaiyóre film hísabe koumore dahái fariyum. Ji, ji, ji. Accá, onora zaga loiyére hoddúr onorattú Assam fere? Ji, no buzí hotá. Onora film hínore maribálla zaga no lager né? Zaga loiyére hoddúr, giya cánti gorí, ji, gorí perecanir moto hoilla halotor ore gorí zo zaga loiyére híyan homoto. Zaga loiyére añárattú beci challenges asé, challenges táile yó añára to eke eke bout film mari félai iya. Ji. Toi challenges asé, lekin challenges ottún aró de asé, añárattú goríbella mon ziyán asé, yían challenges ottún aró ekka bari. Yían uore etolla buli ore de asé, añárar zagar location loi kessú problem óile yó, yían ore de asé, añára zeddúr fari eddúr gorí zair. Toi muúmikká yó endilla ódode gorí zaibella buli ore de asé, añára commit gorí rakí beggúne. Ji, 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 macállah. Toi ehón añára Mister Abdul Khan ottú Rollywood or babote furussat kahanire buzí faijjí, incállah, hás gorí eilla uggúa ciz koumottú beci zoruri añár hísabe moze, añár buzar moze, kiyólla añárar koumore motivation bout kessú zanaibar asé. Zana foillé yó añárar koume holom loiyére dur zani no fare. Kiyólla leká beci, bout dhoilla añárar koumor bútore bout kisimor language ókkol goli giyé goi, dhoilla bodhoilla language loiyére. Aró honó ekkán ciz short goríyére, baittar moze aní, tuñí zodi furussat kaháni zodi buzái faro de óile, hé októr moze manúicor demak moze taratari gole. Toi incállah Allahr moze kamiyab gorouk. Añára fusár loiyum, añárar bái Mister Arfat Khan ottu, añárar Mister Arfat Khan ottu, tuñí fúinno añárar Mister Abdul Khan e ki ki hoiyé de híyan. Toi tuñí ki buzó añárar community ttu, añárar koumottu, eilla Rollywood or ziín niki ítara hoddúr ham hóros gorér, inor hoddúr zorurot óibo, hoddúr zorurot no óibo, ar ine hoddúr koumore faida de nuksan di faribo, kiyán lage tuáñttu? Hoi, ere de asé añárar zubanot mazé film en hoilé mottor beggún de asé, Abdul Khan báiye hoiyé de endilla wa, dhoilla, bou dhoilla endilla tare. Tui mogor uggwá short film yáto uggwá de asé video clip ók endilla hodún bicí bicí duniyair uore sebok ókkol dahádde asé. Endilla sebok ókkol hoilé ziín añáráttu ehón bicí sá homi giyói goi de asé, insaniyoti dil ola sebok ókkol, dukkót asé de ítare de asé tulí lodde hálot ókkol, duk fadde ítare de asé saiyóre de asé ferecani gorédde hálot ókkol. Ziínoré saiyóre nizottúno modot goríbolla buliyóre monco ókkol boni aiyé. Yián uggwá sebok ó bone. Ar ek dhákottún awareness ó bone. Awareness hoilé añáráttun ehón koumoré de asé seton gorí don. Añárar hálot loiyóre, añára hodún foijjonto lussán ói giyói goi, aró hoddúr lussán óir, aró muúmikká hoddúr lussán ói zaibor asé. Toi yiánot mazé añí bolke goríbolla buliyóre de asé añí sáñt diyóre de asé añí yián cúkuriya gorír. Goró en hoiyóre de asé añí yó support gorír. Kiyólla en hoilé ziyánor zoriya añárar beggúne ek dhákottú sebok faibó, ar ek dhákottú húciyar óibo de hálot ókkol ó boni aibó, uggwá uggwá clipottún. Toi youth hoó de híbattún kessú ham gorí beccót, dóro hoiyé financial, yáto challenging, yáto complex, bout dhoilla mamela ókkol ói aiyé. Toi bout dhoilla mamela ói aiyér buliyóre zodi añí no gorí dói tákile, añár dóil arekzone no gorí dói tákile, añárattún zetukkún youth on accíl, etukkún youth añárattún nái, aró beci active on accíl. Toi étalla añí ehón zetará niki gorér Rollywood ot, ya student, ya youth, ya añárar Rohingya bái en ókkole kessú kessú añí clip ókkol de social media r uore dekídde asé. Alhamdulillah, actively zinda asé, action ókkol gorédde asé. Nizottú ói efán goríyore de asé, ceyarare bana felon, cokol surotore de asé, ferecani zahir goron, in de asé simple hono ham no, acting goron hoódde yián. Toi yiánolla añí bolke welcome, muúmikká de asé onora gorí zo, incállah, ar de asé Zafar bái one hoiyó de ere bútore ar kessú clip ókkol endilla lesson bone de, ere bútore de añárattún ehón social media r uore news loiyóre de, koum loiyóre historically lage de endilla zodi añárattú zorurot ó, añára yó incállah fúañti sáñt di zaiyum. Beci beci cúkuriya. Incállah, incállah. Abdullah bái, Arkan Times ot mazé de asé, one time diyó de yiánolla beca beci cúkuriya. Ar de asé one uggwá photographer, ar de asé video editing, endilla añárar koumolla buliyóre aró kessú ham gorí zor. Ar ehón endilla ham goródde ere bútore, ehón hás goríyore online or uore añárattún social media t mazé beci beci ek youth ókkole ar de asé student ókkole ham goródde asé. Toi en time ot mazé bout deri time foijjonto, 2019 or September ottú lóti cúru goríyore de asé sailé añára internet 4G hoódde híba Bangladecot mazé no fai. Toi data connection or zoriya bout problem ókkol face goijjé. Toi alhamdulillah, 20 tarik August 2020 mazé internet arekbar fai aiccé de yiánot mazé onottún hálot loiyóre, soledde hálot loiyóre, one hondilla mehsus gorór, ekka gorí zainto sai. Ji, hoilé cúrut Arfat báiyore beci cúkuriya. Toi ar Arkan Time ore beci cúkuriya. Bout bosór, sorry, ek bosóror fore añára abar internet enjoy gorí faridde, internet loiyóre añára bout añárar relative, añárar foijja idda loi connected, connect gorí faridde, communicate gorí faridde, yiánor mazé añára beci kúci lager aijja. Ar de asé Bangladec sorkare ziba añárar COVID-19 endilla musibotor time or mazé añára Rohingya ziba community asé, fura de asé, duniyar mazé ki soledde, ki update soledde, ar COVID-19 hoóde iba ki de biyaram, ar ibar zoriya hodún manúic moredde, hodún manúic dinor mazé biyarimma bonedde, iín hono totally mani tará information iín no faito. Toi ar Bangladec sorkare aijja internet abar kúli donor duara añárar ei ze Rohingya community de asé, e hóbor gín faibo, ar biyaram ibáttu basibar torika ókkol zani faribo, ar biyaram ibáttu basibolla kucíc gorí faribo, ar tarár de asé family de asé, family ókkol loi, relative ókkol loi, egana guccí ókkol loi, foijja idda loi de asé, abar de asé, ekzon loi ekzon de asé, zogazog gorí faribo, hotábattá hoi faribo. Te yiánor duara añára Bangladec sorkarore beci beci cúkuriya zanaito sair. Ar añára uggúa mozlum koum óiba ze añárar ekkán de asé ettór rahámot gorí aiccé de yíanor mari añára de asé beca beci mani cúkuriya gorír. Ji, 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 Abdullah bái. Ji, Abdullah bái, beca beci cúkuriya. Ar de asé, kessú thaimot mazé, kessú news hóbor ókkolot mazé internet ore yáto de asé, fún ore de asé, misuse gorar zoriya, bekar estemal gorar zoriya, ar endilla hosúri ola estemal gorar zoriya bon goijjíl, en hoiyóre zanail de asé Bangladecor hókumotor torfóttun. Toi ehón añárar de asé duniyait mazé mozlum hísafe añárare arekbar fura duniyaiye fora félaiye de thaimot, korona vairasor thaimot mazé arekbar añárar dukkór hálot ín duniyaiye zane fán óite, añáralla óite rahámot goríyore diyóre giyé. Toi en thaimot mazé añárattún hosúri fafán ki gorón sa, ar añárattú ehón internet faiyí de yían loi egana guccí ókkol loiyóre tallukat gorí farir, e thaimot mazé añárattún keén gorón sa? Ji, foila cúrut añárar hodún de asé community r bútottu añárar hodún zine mobile use goré de asé, internet use goré de asé, estemal goré de asé, ér bútore beggún maincé mani internet ore hon zagat sóiyi bábe estemal gorá foribó, ar hon zagat estemal gorá no gorá foribó de hóde siz yían aijjó mani forók gorí no fare de endilla beci manúic asé. Toi foila cúrut mani añárattún dóro information ekkán, dóro yátoba Bangladecor sorkaror information ók, yátoba añárar Rohingya community r information ók, tóile añáttu zodi siz yían zodi aññí añáttun yían share no gorón sa de óite gile, añára share no gorí tákon nan añárálla faida. Tóile añárar ekkán hóbor ar báiye zano, ziyánot añárar faida asé, añárar koumor ekkán de asé positive point asé. Zodi añára siz yían zodi share gorí dile yían añárálla ekkán bála, ar de asé añára internet ore bála use goijjí de. Te endilla hodún siz ore añárar koumor bútottu zentará youth asé, especially zentará mani beci time internet or ore, social media r ore estemal goré, tóile ítara zodi ei siz ín ore zodi endilla hodún siz añárattú hosúri ói zagói de, endilla hodún siz ore zodi añára care gorí, mani diyan gorí, ar zodi añára ei internet ore bebohar gorí, zate honó uggwá community lla, honó uggwá sorkarolla, honó uggwá insanolla hóti no. Te endilla gorí zodi añára internet ore bebohar goille, aññí mone gorír añára mani ei zin añárattú hosúri ói, ín no óibo samne. Te hás gorí ar zin youth asé, añárar Rohingya community r bútore youth asé, tóile añára behar cómo de asé internet ot bebohar gorón nanottú aró, añára zettún internet or mazé cómo bebohar gorí, ettúnot añárattún añárar zindigillá ar añárar koumollá ki zorurot, añárattú ki cíkon za, añárattú ki hásil gorón za, añárattú ki mani internet ottu ki faida uthon za de, yían mani nizoré nize mani mone gorí aró zodi añára internet ore bebohar gorí, tóile añára internet ore bála bábe ar faida mon hísabe estemal gorí fari. Ji, beca beci cúkuriya. Abdullah bái, ar de asé one photographer edde de asé video editing goródde ere, añárar Rohingyar hás gorí ore genocide zulum loiyóre tallukat concern ola honó kessú one de asé documentary goijjó de asé né, ar de asé honíkkare submit goijjó de asé né? Ji, foila cúrut añára ziba Rollywood, ziba añárar platform ziba create goijjí 2018 lota, ziba gua añára foila cúrut video bair goijjílam, zibar nam dóro 25 August buli hoiyaré nam di. Ibar mazé ekkán part, añára cúdu ekkán part ore deháiyi de, mani añárar zin Rohingya 2017 August or mazé Bormattú Bangladesh or mazé dai aiccí, dec félai. E time or mazé añára cúdu one siz yían ore focus goijjí de, añára edún manúic ín keén gorí Bangladesh or mazé foóñssi, hodún duk hosto fai. Añára hodún ocánti loiyaré bukor mazé, ar hodún añárar de asé añárar de asé siz ókkol ar sompotti, ar de asé añárar nizor dec fisé félaiyaré, añára keén ocánti dilor mazé loiyaré aiccí de, siz yían ore focus gorí añára video ibá banailam. Ibár mazé Añára beca beci fottóm mara añárar maa boináin ókkolottún fottóm mara baiccá óiye de asé reality mare aibar cót. Endilla añárar bout mane duk faiyé de, haça háiye de, mara háiye de, fura háiye de, endilla manúic ókkol fotót mori giyé, mora eri dea foijjé de endilla asé. Ei ciz inor kula hale mane focus gorí video banailam de, take maincóttu yián feel ó de, te añára hás gorí video iba release goijjílam de 2018-or 10 August ot, 25 tarík. Take maincóttu zete abar yián monot uçí aiyé, añára hon hoctogín faiyaré, hon dukkín faiyaré zaga yiánot foóñssi. Zete añárattú honotte ei ciccín no foóron sa. En hoiyaré maincóre ekkán jinis seton gorí diya, arekkán jinis monot gorí diya. Toi mumkin endilla aró bout añárattún Rohingya community r bútore bout story ókkol asé, zin de asé duniyaittú zanon sa, ar beca beci ciz ókkol, ar no zane de endilla mane beca beci ókkol, kahani ókkol asé, endilla ókkol, añára kahani ókkolore tuwai, niyalaiyóre de asé, abar muntú de asé duniyaire zanai dibolla, maincóre Sidorore, hotarore mane seton gorí dibolla añára mumkin ham gorí zaiyum buli acá gorí. Ji, ji, Abdullah bái, cúkuriya. Macállah, beci cúkuriya. Tumi cúndor gorí explanation diyo. Toi añára fúniyore kúci laiggé bái. Mister Muhammad Arfat ottu fusár loiyum de, onora ehón youth or halotor mazé asó, hoiccá fuaindor halotor mazé. Onora asó de camp or mazé, hon halotor mazé guzara goror fuaindor elóm ókkol loiyóre. Hoddúr asanir sáte fori faror ne, ar hoilla, hoilla struggle gora forer elóm loiyóre, education loiyóre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arkan Time ore beca beci cúkuriya, ar asé, añára ekkán dila moka diye de yíanolla. Toi especially youth or babute hoito saile ehón zin ere Bormattu fori aiccé class 7, class 8, class 5, zin middle school area. Toi taralla ere asé opportunity nai. Toi opportunity naile ela community uggware hótom goitto mone hoile ibar elóm level ono. Elóm mani elóm no fare hoile moton community bar hono future mazé zaire hono ekkán gori fare de dur level or mazé no uçe. Toi camp or situation or mazé ere añára almost ya 3 bosór ói giyói. Toi youth ókkole, ki nam hoó, zin foriyore accíl, tebil paiya melle la mak kami sipiya ure di. Elómore zodi study gori de time mazé no gore de óile ar kessú ya, for example, 3 bosór óiye, 3 bosór mazé one imagine goro, to siz ekkanore zodi dore daraile, yián dát táke de. Yak, mani, añí buzi de, añí nizore nize buzi de, añárattu de aijjó complete no óiye. Zeddur añárattu fosa foitte dur pandemic mazé añára fúnti no fari. Toi ela Bangladesh har ekkán, bidec area, dhoilla bodhoilla zagar mazé giyói. Añára zeddur mani buzi farir, har ekkán decor mazé ehón youth ókkol study mazé gori no farer, zeddur sar eddur gori no farer. Kessúttu anile income olla buli cóñço moñço ham gora forer. Ar kessú iyat asé, añí kessú añár colleague ókkolore dekí de, mani, job opportunity nai de etolla buli tara daily labour gorer. Zin youth ókkol ze tara mani uggwá decore stand raké de uggwá youth e. Toi fuain one study no gori ore ya labour ham gorer, rastar ham gorer, ba endilla ere construction ham ókkol gorer. Toi añí yián request goitte sai de, zin añárar bái ókkol, boin ókkol, ze tara ham gorer community lla, uái uái gori ore, mani ek bunda tai ore, ekkán sizore focus gori ore, for example, añí zodi ekkán gór bañdi, gór yiánor mazé beggúnottu uái uái gori ore gór yiánore bañdi diya foribo, bañdi diya fán sáñti ta foribo. En noya, gór bañdo, mani añí de asé tuáñr sáñti así, tolagán zura diye bade faya taya no lagaiyóre bade sira ói giyói. Te ela youth olla buli, ela youth or hotá hoile, toi hodún youth añára nizore nize añára imagine gori, shelter life or mazé añára táki, fottí teba fidi ki añára Yián niki añárar zindigi, añárar giyade niki, añárálla hon asé, añárálla hon mater, añárar honikka asé né ze tará añáráre rasta dahái fare, añárar elómolla continuously giya gorí fare. Saide no fai, no fai ká, tui añára dhoilla bodhoilla ham ókkol gorí, yián thík asé. Añár hotá óilde añí, añár personal view, ósol de añára tura tura sis contribute gorí ze zeddúr fari. Financially faile kessú financially support gorí, ze taráttu financial problem, taráre financially kessú support gorí. Ze taráttu dase añí dase, dóro añí uggwá qualified mastor, añí dase free of cost dase ki di fari. Hoinonor study di fari, ze tará middle class óite céc gorí aiccé, taráre kessú, mani lower pay sera hoó de. Endilla dase añára kessú youth ókkolore, mani cost sára wa. Endilla kessú lower pay sera ókkol di fara foribó, ta foribó endilla. Ar kessú ze tará mani dóro fuain foráibolla, eçé zeto tará displace, añárattu dase ehón income nai, kessúttu, dóro góror mazé fañs zon hoiya, te eçé WFP ttu racon de din, anóle 1500 tiañ, 2000 tiañ, baki to añárar community gorib óile hámaka sátta mazé duibar óile goru gosto edde mas há fore. Te iín zeto tura boni giyói, te income olla buli beci zorurot. Income no fonor zoriya fuain dase discourage ói giyói camp or mazé. Añí request gorí de, mani añárar báiyain, ze tará mani bála income hamar. Añára to uggwá to añára no fari de. Añára saide ki, hár uggwá insanottu añára saide ki, añárar living standard change ówa foribó. Living standard mani uggwá community e saá de solafira loiyóre. Maincé matito saá de solafira loiyóre. Solafira saiyóre manúic uggwá montu zaile montu tui ki bikari falla. Mani añárar youth or cókol uddá endilla cókol ói giyói de, most of the youth, becbák youth ottu mani giya cókol ói giyói. Kiyólla? Te inore buzá foribó ze tará ham gorér añárar báiyain ókkol, añára yó lekír, añára yó añí already añí tinno sairgwá article lekí, inor babote añí zeddúr añár personal view asé, inor babote añí article lekí. Te community ibáre almost 71 bosór ói giyói. Te finally aite aite zetót ya endilla ekkán fura community uggwáttu dase aijja goi foijjé. Te zendilla añára Rollywood ore Chittagong goijjí, Rollywood or añí zodi aró Rollywood or education loire añára giya goitto saile, Rollywood ibá dase gorá giyé de uddá sirif yián ekkán, añárattu ar bordac no óiye de yián olla buli, añára uggwá, añárar ekkán responsibility, zendilla oinno community ttu ekkán platform asé. Dhoilla bodhoilla way loire ki goré? Ekkán decor ruh re dahá, history re dahá. Te Rollywood hoó de ibá ekkán endilla mouka toiyar goijjé de hár uggwá, dóro Arfat báiye indi fisóttu hoi giyé fán, hañdon zattar ham no, ehón acon zattar ham no. Yián ekkán talent. Te endilla creative youth ókkol asé, eçé kemor bútore añárar art goré de, gura gura fuain ókkol beci cúndor cúndor art goré. Onora net or mazé dekíle dekíba. Góror mazé ful tule añárar bóin indi, cúndor cúndor bóin indi. Te inore dam no dewa. Toi kessú ma bafe inor value re no buzé. Ekkán art goron hote art or ekkán value hoddúr de yián no buzé. Te etolla buli añára ibar platform ibar zoriya, zoro añára, for example, añárar historic, añárar agor maincé, añárar bura burittu, añárar dada dadittú, nana nanittú ehón fusár goille, folana añár gór hondilla accíl. Ó, endilla accíl deri. Ítara explain gorí no zane, hoi dahái no zane, kiyólla in record no accíl. Ehón zeto social media zomana, platform ibá endilla uggwá platform ibá añára tákile táki, no tákile no táki, añárar uggwá endilla platform or zoriya, zorurot, zendilla onora media part asé, Rohingya community torfóttu onora suffering ókkolore onora añárar bácar mazé bála gorí community buzá fán, dhoilla bodhoilla zagattu aníyore onora hoi don. Te endilla Rollywood hoó de ibá uggwá endilla platform, zibar mazé dóro dhoilla bodhoilla kahani ókkol añárar endilla no, mani Giyói. Ekká gorí kemot mazé battery charge loiyóre ekká problem. Automatically disconnect ói giyói. Battery charge loiyóre problem zettót mazé zin, solar ottu charge dile ek sát bade bade, ek sát bade bade diya fore endilla ó halot. Ekka giyé de, ekka network tohón mane, delay ó, user beci ói giyé to, mane bol no goró. Te etolla dangori disconnect ói zagói. Iya, iba, tuáñr Dhaka asé na Abdullah bái, naki dure? Ji, sorry. Añí ere, ó Allah, keén goittám endilla, onora dekót de endilla, suffering or mazé así ar ki. Accá, tuáñr baki hotá yián tu complete gorí felo tóile. Ar lamba no goijjó, short or mazé main message zafan gorí felo. Ji, ji. Toi endilla, ji, Rollywood or endilla, dhoilla bodhoilla, háli añárar school or mazé mastore, subject ottu dóro question ibar answer de asé folana endilla. Yián no. Nizor ekkán experience loiyóre, attú accún loiyóre ki gorí fare, answer ore tuai fare. Toi endilla, mani, hoito saite yián no, youth ókkolore dhoilla bodhoilla way ókkol asé ze dinot hár ekkán elóm zorurot. Zendilla oinno community ttu, oto, ki nam ho, leadership skill ókkol, baade bála bála, politician expert ókkol, hár part or mazé dhoilla bodhoilla miyózung asé. Añárar community ttu yó ká nái, añárar community ttu yó inor endilla, añárar zin añárar, senior báiyain asé, taráttu yián beci báfonor zorurot. Kiyólla hoilé añára háli education no, education mani óde blackboard or mazé daháire fonná fora de inore education hoó de no, education aró dhoilla bodhoilla education ókkol asé. For example, añí hoito saile ehón kurusi. Lar zin kurusi asé, in hozone banai zane, añárar community r mazé. Ekkán example hoidde, añárar oinno baror community re só, oinno giya tará, ítara hodún insán, lar kurusi, plastic or kurusi, folana sofar kurusi, folanar kurusi. Añárar community r mazé añí nizore nize añí yián use gorí de añár muntu añár beci bout bái ende añí, life or mazé fúni, endilla, interview mazé fúni, community ba weak, community weak. Añárar community ttu aró elómor zorurot, añárar community ttu aró folanar zorurot, awareness or zorurot. No. Añí zeddur asé de inore, boinne, boinne de inore age eggúa ki goró? Ítarare empower gorí ore, ítara stand óit fare de eddur. Ekkán, añár buzonor mazé ekkán decóre solaite honó edun senior manúic no lage. Toi añára to ekkán state olla, for example, state olla giya gorí, age state olla báfo. Ekkán state or mazé 10 wa, 15 wa, senior, 20 zon, 30 zon senior manúic lage. Manúic inore ready made goró. Ítarare giya goró. Ure background or mazé zai, beci dure báfile moton, añárattú intu cúru tulite abar báfi báfi aá foribó. Ji, te ji. Etolla buli añárar youth ókkolore, especially youth ókkol zetará kessú fori aiccé, ítaralla buli ekkán, onora zodi eçé, government e allow no gorer, mani eçé giya Bormar curriculum system loire fonná foraibólla. Toi uáin uáin kuñi gorí ore, beggúne ekku fúañti, 5 tiañ, 10 tiañ, óde feeling ot hofan 10 tiañ, 5 tiañ cigarette hoóde, 10 tiañ pan hoóde íba, íba community lla hoiyóre ki goró? Uggúa bung bañdó, zibár zoriya eçé kessú youth ókkol, añárar báiyain bóinain, zetaráttu dóro, eçé dhorí añárar eçé giya mage, mela fuaindóre fórot dibolla giya mage. Ki nam hoó? Hadiya diya foribó, for example. Te hadiya diya donor zoriya añárar bóinain ki gorí di no fare? Fórot di no fare. Ítara baade Malaysia dóre goi, giyar dóre goi, baade uçé, giyar mazé, doriyar mazé dhufi morer, kessú falanar rastat morer, giyat morer. Te ín añárattú bicí báfa foribó, bútore giya gorí ore báfa foribó, kiyólla eñte blame goré bicí. Aññí dekí de eñte beggúne blame goré de. Tuáñra enka zor, good people hoór, falana hoór, dosana hoór. Añáttu nizoré nize dignity re ekká loss gorí añára. Añára hoité ki añáráre añára báfi sailé reality mazé honó uggúa manúic suffering sára honó ekkán zagat zaito saá de no. Jafar bái. Ji, ji, ji. Añáttu zodi aññí yánti cánti así, yánti añáttu ar zagat zaibolla añáttu mone no hoibo, for example. Te hétolla hár ekkán ciz, lombor eçé ehón, hoibán youth ókkol ar bóinain ókkol, zetaráttu, biyaraimma maa baf ókkol asé, só házon hoiya asé. Toi taráttu zer fuain asé, giya asé, ór uddine farer. Toi ínolla uggúa mani ziín develop dec ókkolor mazé asé, añárar báiyain, senior báiyain ókkol, bóinain ókkol, taráttu bicí báfonor zoriya dóro. Bái, Mister Yasin Arfat, onottú zainto saiyum. Ji. Duniya yíanor mazé hodún hodún hotá asé, ziín niki hoó de hotá, youth ókkole, hoicca ókkole bóle uggúa community re arekkán decóre somale de hér bútore. Toi Rohingya koume Ji. ki ham híyanore adai gorér Rohingya koumor youth ókkole, tuáñr deká mutabek, náki mouka no fadde? Ji. Añárar ze niki one ehón sual goijjó añárar youth or babote, añárar youth ókkole beca beci ham ókkol gore, kintu aró mouka zodi faito bóli, sar motto aró ki goitto, aró beci gori ore mani gori ore tahaito. Mani zeddur mouka far heddur loi añára zeddur deká asé, motamuti mani beci gorde heddur buza zar. Ji. Rohingya koumor ziín niki youth ókkol asé, hítara maa boin ókkolore, youth ókkol hoó de híine dec sóole, maa boin sóole, gura community re sóole de hér bútore. Toi Rohingya koume ehón ki maa boin ókkolore sóoler náki tarare dhahati gorér? Zibá uggúa niki ekki gorí age hoiyé de dowry, zibá uggúa dehec loiyére biya cádi gorédde youth ókkol hás goríyére. Toi iín to stop goráite sailé youth ókkole ena stop gorái faribó. Toi ki dhahati gorédde náki maa boinore sóoledde? Yíanor babote ki buzó tuñí? Ehón dehec loi cádi gorér híyan, héndilla añára script báfi raikké de asé. Añára mani ei sar motto mani video banaibar asé híyan loiyóre. Ji. Kintu ehón zeddur dahá zar, beci homi giyé de híyan dahá zar. Age zeddur accíl mani beci homi giyé de heddur mani añára dekír. Toi híyanor somporke añára ki uggúa goijjum, video uggúa goijjum de héndilla muntu ei Zafar bái tará yó mani beggúne sai faribá híyanor somporke. Incállah. Accá, Rohingya koumor youth ókkol genocide day ailé bosóror mazé ek din dui din kafi active dahá za, dura durir mazé. Toi tuáñrttu keén lager ki bosóror mazé dui din ek din ham gorá foribó de, náki continuously de asé Rohingya koumor youth ókkolottu, youth ókkole mutamuti nizor zimmare furussat goríyére adai gorér fán lager né tuáñr dehá mutabek, náki mozar mazé fori zar goi de? Mani zeddur dahá asé, kessú kessú mani youth ókkole gorér, mani zane dile gorér de héndilla dahá zar, kessú kessú no gorér de héndilla yó ki lot fa zar. Ji, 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 ji. Accá, Rohingya koumor youth ókkol ziín niki 2017 mazé aigiyé goi de asé, e foijjonto 3 bosór óigiyé goi. Ze taráttu niki hát kelasot fonná fori foitto de héntu lamiyére aigiyé goi, bosór ibár mazé zeilla gountu faiyére fuain ókkol fas ór, héilla fuain ibár mazé 10 kelasor fuain, 10 kelasor mazé entán diyére ítara yó óito fare gountu faito. Héçe bútottu fuain hodún ehón óito fare Bangladecor mazé tók de fonnar uzu diyan dibo, óito fare kessúye biya gorí felaiyé, ar óito fare kessúye duan diyé, óito fare kessúye turamura NGO mazé sóori gorér. Ki Rohingya koumor ham edduror mazé zaiboi de, náki Rohingya koumor ziín niki bar kúla ham gorédde asé de ítarattu fuain uinor elomolla buli, fuain uinor halotor bodolaibolla buli, ki gorón sa, ki deikkó tuñí inor babote, ki buzor? Mani, yíanor babote añára yó beca beci shooting gorir, mani, ei kessú kessú fuain mani endilla ze ehón zeén niki Zafar bái hoilé kessú biya cádi goríyore settle ói giyé dahá zar, mani kessú ham loiyóre fori giyé dahá zar. Toi mani añárattu báfa foribó de, ei keén gora foribó de hoilé mani ei ziyán niki añára giya gorí táki, añára ham yíanore ki torika mutabek no gorí. Ji, Saber bái, ehón añára beggúnor conference mocuwarat mazé fúañti online ot asé de bái NGO beci issa hoiyé, añárattu refugee camp ot ziín añárar Rohingyar new generation ókkol, gura fuain ókkol asé, fuain de asé, elomottún marum ói táikke, marum ói táikke de, tiañ foicár zoriya edde, ar añárar maa baf ókkol, ziín murubbi ókkol asé, elomore zeddúr añárattu kodor gorón accíl, endilla kodor nogorí, zeto hoto fissá zargói de halotot, ar ziyán añára arekzonor uore hosúri di. Mogor arekzonor uore hosúri no diyóre, añára youth ókkol, cobab ókkol, zin así actively ham gorídde ítara miliyóre, hoddúr mozbut ófan añáráttu gorí zaibor zorurot ehónor hálot loi. Ji, assalamu alaikum. Beca beci cúkuriya Arfat bái, beci important question goijjó añárar community r mazé. Añí ekkána goríyore Borma de Bangladec are India re compare goríyore buzáibolla sair onore. Añára Rohingya cókkol loi, añárar báca ókkol loi, hotábattára loi, ham horos loi, e culture ín loi mil há, India, Bangladec, Bormat. Toi añára dec ínot aitiyé, dec ínor mazé duriyóre aiyí, border ín cross goríyore aiyí, beci risk or halotor mazé. Toi añárar maincé Bormar mazé elómore toijja no de de, main óilde ki añára baf ma duní zon beci komzur ónor zoriya. Ma baf dunuwattu nizolla zodi fonná foraibólla zodi nizettu foicá no táke zodi foraibólla zodi tomanna no tákileyó, baf mattu uggúa nizettu kucíc gora fore, baf mar kucíc zoriya fuainde fonná hásil goríbolla mouka fa. Ar kessú fuainde fonná zodi hásil gorí no failleyó, añárar fuainine átor ham, ya hono holor ham, ze hono dhílla átor ham, yiáno ekkán elóm. Dóro tuñí kemerar ham zano, yiáno elóm, tuñí hor sílai zano, yiáno elóm, yáto tuñí sul haçi zano, yiáno elóm, tuñí zodi maincóre hotá cíkai zano, yiáno elóm, tuñí zodi duniyar maincór loi mili zano, yiáno elóm. Dóro duniyar, dóro Bangla hotá zano, Hindi hotá zano, Bormis hotá zano, Ingilic hotá zano, Arobi hotá zano, añárar koume no zane de hono hotá nai, yián uggúa international relationship hoiyóre uggúa course, ya elóm zibá asé, UN or mazé endilla body ókkol asé uá. Ér bútore añárar maincé no fori baade uddá international relationship hásil gorí fare, ínore kaida kanunor sáte estemal no goré de yíanolla. Toi mottúkka gorí beci kúci lage de, onora ettór ekkán platform banaiyére aijja muntu, añárar koumor muntu ainno de yíanor mazé zin añárar Abdul Khan bái tara, baki añárar Arfat bái tara, zibá Rollywood hoiyére Rohingya filimor nam diyére muntu story ainto sar. Yián óilde añáralla duniyar mazé, history r mazé ekkán ICC r mazé case accept goijjé de yián ekkán stories. Aijja Rohingyalla ekkán endilla ekkán jinis toiyar ói neeler hoódde, platform banai hoódde yián ekkán stories. Añár opinion óilde. Toi ínore solaite difficulty hár zagar mazé asé. Eçé duniyar mazé abas foóñsaite beci dhoóñr platform óilde India mozbut óiye de foila cúrur mazé Bollywood or zoriya. India mozbut óiye de foila cúrut. India financially tuañ goré diyó fund tiañr zoriya, economic faida fai diyó Bollywood or zoriya. Toi aijja añárar koumor destroy hótom ói giyé de, añárar koume elóm hásil gorí no fatte, elóm wabesta golla buliyére, maincóre demak mazé attract goríbolla buliyére, muntu aite zoban loiyére buzái dite film, dóro, cókol loiyére, poster loiyére, icára goríyére buzáite, zetará buk asé, zetará añdá asé, ítara fonná foré de kile icára loiyére. Tóile añárar manúic zettór mazé ehón suk táiyére añdá ói giyé goi, to maincóttu elóm hásil goitté e filimor zoriya, storyr zoriya, documentaryr zoriya ói faribó. Yián beci kúcir hóbor. To ér bútore diyan tinan jinis asé de ki, añárar maincé jinis inor mazé toiyar óito no saá de, fán dito no saá de, giya dito no saá de, kiyólla hoilé añárar maincóttu kessú agor maincé gorí aiccé, ítalla bóle biccác homi giyé goi, hár manúic hon bekkún ekku dhilla no. Te youth ore maincé biccác goittó, youth ore biccác no goré de, añáre añí yián hoité saidde, añárar ere fonná fori aiccé de fuain asé, fonná no fore de fuain asé, juan fuain zun asé, ítarare zodi koumolla ya nizor somajolla kessú goríbolla hoilé motore, tará hoilé cúrur mazé cádi goríbo cúttu da borgas tuaito sa, ekká nam no hoiyé na, tuáñra mesal loi hoi diriya, ze na onora ere dórir hotá tuilló ya, morot fuain tiañ di biya gorí diya, maiya fuain dóre ya na. Toi nizere nize agottú maiyafua cádi goríyore 20-50 lak, 100 lak tiañ loiyore gór banaito saá de óile, íba ar zonore keéngori modot goríbo? Ítalla bóliyore youth or uore biccác homi giyé de, juan ókkolor uore, hoicca fuaindor uore, lebbi ókkolor uore. Ítalla bóli añárar maincé youth ore yó biccác no gore, youth e yó maincóre biccác no gore, ítalla añára challenges aní no farir de. Toi añárar Arfat báiye hoó fán, kessú manúic zodi beggúne gorí no faille, kessú maincé goríyore aiyér de óile, tóile añára bodoli faijjum de endilla asé, añára faijjum incállah. Toi 10 zonor uzu, 100 zonor uzu suk no diyóre, dui zon óileyo, dui zone ki gorí fare? Ar Indiyar ekká gorí tuáñre mesal di, Indiyar mazé Gandhi loiyóre, Subhas Chandra Bose loiyóre, Gandhiye saiyé de ki bát no hái, kessú no háiyore, horotal goríyore decóre azadi dibolla. Subhas Chandra Bose saiyé de ki No mariyére, juab no doriyére, retaliate no goriyére, añára dec no faiyum de yíanolla. Tóile ítara ítara siro óiyére, Subhas Chandra Bose, entu direct goruwa Rusor mazé zai baade, entu Japan zaiyére, Rangoon bái goli, Arkan bái goli, Bangladesh bái goli, Indiyare uggúa tará team uggúa freedom fighter toiyar goriyére goille gái. Íba ekká kamiyab óiye, Gandhiye bát no hái, uwaiccá óiyére, toiyar óiyére, íbar koumoré azadi dibolla, bidecóttu lobolla, íba ekká toiyar ói giyói. Ói faijjé de, aijja ítara kamiyab ói faijjé de. Toi añárar koume honó dec mager de no, añárar koume elóm mager, añárar koume story, añárar koume talented bointo sar, añárar koumottún bekkín asé ya. Tóile añára ezzon ezzonore coordination no gorí, toiyar no óir, sáat no dir, ya thiañ no dir, fund no dir, ítalla buli añára muúntu aini farir de. Toi añára ziín international level or mazé leader ókkol mojbut ói giyói, ítarare eri no dileyó, zetará onorá media asó, ya añára así, e hosún jinis añára hom háiyer óileyó, thiañre kissú zodi contribute gorí dile, modot gorí dile, modorasa zendilla sanda di, endilla sanda hísabe zodi añára ek thiañ ek thiañ, endilla koumor abasolla zodi didde óile, añárar abas yián bodoli aibó de yián añí buzómor. Ar Jews koumoré só, Israelor koum, tará aijja dec faibolla buli, tará mojbut óibolla buli ere, tará bóle cótkara 20% thiañ tarár hamaittú dito. Everybody. Fottí zone. Aijja ítara kamiyab, Palestinore hári loibolla kamiyab ói giyói. Aijja añárar maincé ziín Islamic torika mozin, ziín zokat asé, fitra asé, íin uddá dibolla toiyar no. Toi añára keéngorí ore bái, añárar decór mazé añára right faiyum, añárar decór mazé añára keéngorí zai faijjum? Ítalla buli añárattú foila cúrur mazé zendilla añára dórmore believe goríyore solir, endilla añára zodi hók mozin solir dóile añára honókkan bodoli aní faijjum, yián añí buzómor. Toi beca beci cúkuriya, añárar bái endilla fúañti endilla ekkán hotá hoibolla mouka diyé de yíanolla. Assalamu alaikum. Ji, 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 beca beci cúkuriya. Añárar dase Saber báire. Ar kissú fusár loibar asé né, Arfat bái? Hé? Alhamdulillah, okay, okay. Mashallah, beci strongly óiye. Beci cúndor gorí buzái diye, mashallah. Beci cúndor message diye bái, Saber bái. Tuáñr bútore edún furani rakí diye de niki? Mottú arekká jinis hoibolla, add goríbolla mone hoór, onora zodi mouka dile hoi farir. Añárattú hodún jinis asé professional way de goríbolla, zetará añárar bái ende Rollywood banaiyér, ítarare zodi professional banaité mone hoó de óile, añárattú hodún Indiar Bollywood loi international documentary banaité hodún manúic loi taallukat asé. Añárar honó internationally ham gorédde ya leader ók, ya añárar honó uggúa dhoóñr Rohingya businessman ók, añárar fúañti zodi support gorédde óile, ya añárar honó Rohingya ókkole zodi contribute gorédde óile, añára ítarare ekká trainer banai faijjum, añárar fuaindóre training dibolla, professional training dibolla, direct goríbolla, edit goríbolla, iín añárattú asé, kintu ítarare añárattú Bangladesh foóñsa foredde óile hámaha hotel booking óite fare, ítarare añárattú plane or ticket iín diya foribó, ítara ham goríbo de yián mana gorá faijjum. Ji, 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 mashallah, mashallah. Bout hotá hoilam, Jafor bái, toi óite fare kessú mistake ó tákibo, ar kessú positive ó tákibo. Toi ji añár torfóttu message óilde yián, añáre camp or mazé mani almost ya 3 bosór ói giyói, manúic beci suffering or mazé asé. Hotá onora hoi faro, ehón in shelter or mazé añára ya boccí de, tunor mazé hodún goromor de giya loire añára kenza goijjí de yián añára hoi fari. Toi message uán, añára zodi uggúa hotá hoitó saile short to the point, mani añára rasta zodi ekkán bon óile arekkán kúla táke. Toi añár message yián eriya, onora ki gorá foribó de yián añára beggúne hoi fare. Toi ki way loire añára dase wafes zai faijjum de, ar añárare bout bosór to buzáiyi, buzáiyore dase añárar notiza hoddúr aiccé añára dekír. Aijjó dase honó ekkán añárar good point, positive point neli no aiyér. Toi acá hoó de yián kintu dhoóñr, acá gorón zoruri, kintu etodin fán no. Mani kum, ibá noile ya hoi fán, youth ókkol, especially youth ókkol destroy ói zargói. Baade fuain ókkol, upcoming fuain ókkol. Toi ítaralla honó documentation nai, kessú nai, giya nai. Yiánolla buli toi Honó ekkán beggúne solla mocuwara gorí óre ekkán decision loibolla. Ji, ji. Assalamu alaikum. Ji, ahéri hotá hísabe añár koumoré añí hokkán hotá hoitó sair. Foila cúrur mazé óiye de añára ze Rollywood program ma cúru goijjí, ibár babote onorattú ze honó kisíma mocuwara asé, toi mocuwara gán añárar hañsé dase dile beci behétor óibo, take añára yattún aró keéngorí cúndor gorí óre arekka behétor gorí óre gorí fariyum. Arekkán óiye de, ziyán Rohingya mosola asé, Rohingya mosola yiánor babote ekkán cíz añárattún dase buzíbar asé. Yián kiyén hoilé, Rohingyar mosola yiánoré, dóro tuñí bisar hísabe dóro de óile bisar báñga de modot gorá. Fiyátonaré dase fiyecíng gorá de kuñi gorá bec kom. Toi ziín niki UNHCR e racén der, WFP e racén der, ong gorér, eng gorér, iín óiye de kuñi gorér de, fiyecíng gorér de no. Amerika ye dase sencen gorér, Bormare piya piya gorér, folana gorér, dosana gorér, iín óiye de fiyátona fiyecíng gorér de no, kuñi gorér de. Te etolla buli óre Rohingyattún fiyátona fiyecíng goríballa ziyán sabi asé, yián óiye de Rohingyar átot. Fiyátona fiyecíng goríballa Rohingyattún nize baze gorá foribó. Ar naingan tagga ye dase cúde kuñi gorí faribó de, modot gorí faribó de, fiyecíng gorí no faribó. Toi añára zodi fiyátona fiyecíng gorí diyé gile, naingan tagga ye añárare kuñi gorí faribó. E thaimor mazé kuñi mu edde fiyecíng mu duniya nai diyé gile, mamalagan hól óibo. Mesalor torore hodún manúic fílor mazé bol kélar en hoilé, zetará fílor bútore kélar de manúic asé, ítara gol mari óre góille en hoilé bíbar golor lisor mazé dóribo de. Baáttu zaiyóre manúic uggúa fílor baáttu zaiyóre mari óre golot golai diyó, híba dase gol hísabe no dóribo. Toi ekkán cíz añárattú buzá foribó. Ar óiye de fíl ekkán. Toi thim zodi bec ódde óite gileyó, fíl ekkánor mazé bec thime dase kéla no za. Toi e cízsán dase añárattú buzá foribó. Arekkán óiye de dase hás gorí youthor babote, nojuwan ókkolor babote, añár buzá mutafe túra youthe kissú koumolla ham gorér, ar beci issá youth dase añára rasta hárai felaiyí, añára gúmot táki giyí goi. Toi añárattún zekkán gali añárar hañsé aigiyé goi, zekkán gúmot mazé añára fori giyí goi, añárattú seton ówa foribó. Toi nizor koumor mosolaré nizottú fiyecíng gorá foribó. Toi añár hotá óiye de, ó añár adoror báiyain bóinain ókkol, beggún dase seton ó. Beggúne nizor zimmaré nize adai goró. Nizor zimmaré zodi nize adai no gorí diyé gile, honikiyé añárar zimmaré adai no goríbo. Lastottú añára zeén ehón gulamir hálotor mazé así, dec sára hálotor mazé así, aiyér de añárar fuain, nati futiain, tarár hálot hondilla óibo. Ekkán cíz yián ekká gorí sukót mazé muúntu aniyóre báfo. Arekkán cíz añárattú buzá foribó de, zibá ehón añáráre Bormar mazé mamala solér, ibá genocide, genocide óileyó Bormaye zibá rule loiyóre zar, Kabba na, Mema Naingere, ibá óiye de ki, Bormaye hoódde manúic ín e decítta no. Te noóile e decítta ói no hoódde añárar main problem óiye de híyan. Híyan zodi fiyecíng goréng hoilé añárar mosola oddók ói giyói, hól ói giyói goi. Lekin naingan taggaye zibá kula tamagaye zar híba, íba loi zadde no. Híba zadde ki loiyóre hoilé, mani ín hodún insán, tuñí insanoré dase ki gorí no faribá, mari félai no faribá. Mesalor torore añí Indiyat así, Bormattú aiccí. Te añí Indiyat así, añí uggúa insán de tolla buliyóre, añáre Indiyar maincé, Indiyar gobormente mari félai no faribó. Lekin añáre yiáno di no faribó, kiyén hoilé Indiyar raza hamot tíaibálla añáre chance yián di no faribó. Kiyólla añí Indiyar decítta no de tolla. Te yián óiye de uggúa decíttar hók edde uggúa insánor hókor dase forok. E forokkán añárattú buzí fara foribó. Duniyaiye ziyán añárálla mater, yián óiye de uggúa insánor hókolla mater de. Decítta hókolla no. Lekin añárar biyaramor main gujja óiye de decítta hók. Hétolla buliyóre añárattún decítta hók yián faibálla keéngorí, ki ki gorá foribó hoódde yián, onora beggúne buzór buliyóre de añí acá gorí.